Halleluiah. Halleluiah. Lawmte, tuni Pasian kammal tawmkhat kikum leng ut ing ei. Kong Lai Siangtho sim ing pen Paunak sung hi in ah, Thuciam Lui hi ci ing seisak nuam ing ei. Paunak a lian 18, a no 22na sung hong sim masa tong ei. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi, ci ei. Hih Lai Siangtho sungah zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi, ci ei ciangin ah, zi nei nai lote in zi nei memeng un. Tu hi leh Pasian maipha la ngah ing a, na hoih la a mu hi paih ci. I nawngah lulumin kawkual lo in lan, nungakte zong kheh in, ci-in ah sa hong pia ing ei. Zi na neih masiah na hoih a ngah nai lo, Pasian maipha zong ngah sei taktak nai lo hi cih, tu hangin ah zi neih sawm memeng in cih tu sa hong pia ing ei. Paunak a lian 19, a no 13na simsuk leleu tong ei. Tapa hai in a pa lungkhamna hi a, zi phunphun in a theu thei lo guahcin tawh kibang hi, ci. Tapa hai in a pa lungkhamna hi a, zi phunphun in a theu thei lo guahcin tawh kibang hi, ci-in ah. Tua ahih ciangin ah numeite aw, pasal na neih khit ciangin ah na phuphun leh Pasian in hih lai-ah guahcin tawh hong soiteh ahi. Tua ahih ciangin ah phuphun lo ing, numei cih pen hahang hahang phuphun phuphun, tu pen a phun uh khawl sei lo, a hahan uh khawl sei lo ahih ciangin ah Pasian in hih lai-ah guahcin tawh na ciamteh hi. Tua ahih ciangin ah numeite aw, na pasalte uh kiang ahi zongah, mi kiang ahi zongah phuphun hahang hahang o un, phuphun o un cih hih lai-ah Pasian in ah hong seisak hi. Paunak a lian 17, a no 22na sung en suk leleu tawng maw. Maitaina in cidamsak a, maigum tawntungna in guhtui tepkang hi, ci ei. Maitaina in cidamsak a, maigum tawntungna in guhtui tepkang hi, ci ei ciangin ah maw lawmte. Mai na ngungum a, mi khat mu nuam lo, mi khat mu dah, mi khat soisia, mi khat na langpang den leh na maigumna in na guhtui hong tepkang ing hi zaw hi. Tua ahih ciangin ah mi kuamah mudah lo ing, kuamah soisia sese lo ing, kuamah hua sese lo ing. Tu danin ah na om leh pen na maitai siusiau ing in ah, na cidam siusiau ing e maw. Mi hong mu nuam lo, mi hong ko siasia, mi huat hawng, mi mudah hawng na neih leh, tu na muhdahna in ah na lungsim na ahih cianga, tu in na guhtuite, na sisante beisak, na guhtuite ne tutum, hup tutum. Tua ahih ciangin ah hih bangin ah mi muhdahna omsak lo ing. Tua cianga mi soisiatna omsak lo ing in ah, maitai siusiau ing, tu hi leh tawldamna, cidamna, khansawt khansauna hi zaw hi, ci ing seisak nuam ing ei. Paunak a lian 15, a no 30na sim leleu tawng ei. Maitaina in lungnuamsak a, thuhoih zakna in lungdamsak hi. Maitaina in lungnuamsak a, thuhoih zakna in lungnuamsak hi, ci ahih ciangin ah, tu laitakin ah media hun hi ta ahih ciangin ah, hih online, Facebook tawh tuamte hawngah thusia hawng, thu hoih lo hawng i zak ciangin ah, eite awlmawh sese lo ing, en sese lo ing hi hang. Tute in ah hong lungngimsak in ah, tute in hong lungnopsak lo hi. Pawlkhatte khat le khat kilangpang, pawlkhatte khat le khat kingal fifin, kingal dodo ci hawng om seh ciangin ah, hihte ah ei i pahuan het lo ing, hihte ah i pahuan ahih leh i maitaihnate pen maingumna hong suak seh ing hi, cih tu zong sa hong pia nuam ing ei. Tu ahih cianga online sung hawngah kam hoih, thu hoih a ki-at ciang, a kisoi ciangin ah tute ngai ing in ah, tute en zaw lehang i lung hong nopsak zaw hi. A hoih lo tawh tuam, mite i khat le khat kisoisiatna, mite i khat le khat ki-elnate pawl hawng i sisim, i et cianga pen i lungkham sesem in, en zong i lungsim nopmawh cianga kuppih nuam sese ci hawng om seh ahih cianga, hihte ah ei pen i pahuan het lo ing. Tu bangin mite kisoisiatna, mite kikona, mite kikapna ah pa sese lo in ah om sese uh leng i lungnuam ing hi, cih tu teng tuni in ah Sani ni sun nai 1 le lang kim in ah hong hansawn hi ing ei. Lungdam ei le maw.